Näituse pealkiri on Virva tulevilk. Miks selline pealkiri? Virva tulevilk. Ma olen üritanud oma näitusi kirjeldada selliste sõnadega või selliste kontseptsioonidega, mis ei seletaks kuidagi realistlikult kõike lahti. Ehk siis ei oleks otsetõlge, vaid oleks natukene nagu poeetiline jutt, mis saadaks näitust. Ehk siis, et jutt oleks sama tähenduslik kui need pildid ise. Et virva tuled iseenesest me kõik teame, mis need on. Ja mulle tundub, et need maalid õige pisut meenutavad neid, aga see virva tule vilk on samamoodi metafoor kui need tööd. Ehk siis tegu on abstraktsete maalidega, mis ei ole realistlikud. Ja ma ei tahaks, et sõnad seletaksid neid lahti. Aga see poeetiline tekst kindlasti aitab nende mõistmisele hästi palju kaasa. Ma ei kujuta ette, kas nendel abstraktsetel maalidel on ka igal ühel mingi nimi, mingi tunne, mingi emotsioon, mis mõne maaliga kaasneb. Kindlasti on, aga samas on see, et ma ei ole tahtnud meelega küll näiteks mingeid negatiivseid emotsioone neisse panna, et pidevalt ikkagi teha asja puhta tunnetuse põhjal ja mitte nii väga emotsioonidega. Ja need pealkirjad on tekinud sageli siis, kui pilt on juba valmis või enamasti, siiski täiesti. Et ma ei ole küll alguses välja mõelnud, et mida ma nüüd tegema hakkan, vaid pigem teinud asja ära ja siis vaadanud, mida ma olen teinud ja kas see on valmis ja vahel kulub niimoodi paar aastat, et sa teed asja üle ja uuesti ja edasi. Ja kahetsed, et oled midagi ära rikkunud, sest nii palju oleneb ikkagi sellest viimasest pintslilöögist, mis ei pruugi ikkagi järgmisel hommikul tunduda viimane. Ja siis ja niimoodi nad tulevad. Vahel on mul mõne maalid, aga 4 erinevat pealkirja, mis on, millest 3 on maha tõmmatud. No, näitusi on sul olnud üsna palju ka isikunäitusi, et on sul mõni, mida sa saad eraldi välja tuua nagu menukamad või sellised põnevamad, mis sul enda jaoks on rohkem pinget pakkunud? Mõned on olulisemad ja mõned on natuke vähem olulisemad vist küll. Et siin näiteks on kõik üsna uued tööd vähemalt Eestis väljas, et uued komplektid moodustavad tegelikult alati uue näituse ka. Ma ei tea, kas ma julgeks niimoodi päris välja tuua, mis oleks täiesti sellised teisi nüüd mäekõrguselt ületavad, et kas ma nüüd oleks mingi täiesti uue žanri loonud maalikunstis, et seda ma ei usu hästi, et ma selle poolest nüüd üllataks mõne näitusega. Et pigem on need ikkagi enesearenguprotsessi vahepealsed tulemused ja see, mida sealt nagu tegelikult tasuks esile tõsta, selgub ilmselt oluliselt hiljem minu elus. Aga kindlasti mõned sellised nagu esimesed suuremad näitused, näiteks Eesti rahvusraamatukogus või teatavad välisnäitused nagu Berliinis, mul on olnud 3 näitust Berliinis, et Somos Art House ja TT Galerii näiteks, mis on ühed sellised üsna kenad ja prestiissed kohad. Et neis on väga toredad näitused olnud. Ja siis House Galeriis on mul see teine näitus. Et esimene oli aastal 2013 siin, mis kandis pealkirja Suur helendus. Et nagu näha, siis nad on üsna nagu tegelikult sarnased oma poeetiliselt olemuselt nii teksti poolest, mis seda saadab kui piltide poolest. Aga ma arvan või vähemasti loodan, et mingi teatav muutus edasiminek on neis siiski toimunud. Aga nagu me teame, siis ega edasiminekud ei tähenda alati, et kõik oleks oluliselt parem. Et see on lihtsalt muutus, mis on loomulik vajalik. Kauaks see näitus siia jääb ja mis edasi? Näitus jääb 18. juulini siia, et on veel natukene aega vaatamas käia küll, et House Galeriis siis. Ja edasi on palju plaane, aga ma ei julgeks neist veel rääkida siiski. Ma olen üsna ebausklik ilmselt.